Azul fell-awen, xedmeɣ-d tavidyut-agi wakken ad s-d-rreɣ lǧawab i yiwen i yi-d-yuran un mail, parce qu'il a trouvé mon mail sur ma page Malika Takumikt. Isem-is Belqasem, yerfa parce que xedmeɣ-d une vidéo ɣef zzwaǧ n bessif, anexḍab i d-iruḥen ɣur-i, isem-is Belqasem. Ihi, a Belqasem, ad k-iniɣ semmeḥ-iyi aṭas, aṭas. Isem-agi xtareɣ-t kan akkagini, mačči s lemɛamdat. Nekkini, di lfamilya-inu, di l'entourage-inu, sɛiɣ aṭas, aṭas n yisem-agi n Belqasem. Sɛiɣ Belqasem di xwali, sɛiɣ Belqasem di leɛmum-iw. Argaz-iw yesɛa ameddakel isem-is Belqasem. Mais les Belqasem akk i ssneɣ cebḥen irkelli, d irgazen lɛali irkelli. C'est juste de l'humour, de la comédie. En plus, le personnage n Belqasem-agi di la vidéo zzwaǧ n bessif ur yexiste ara, puisque d nekkini i d-yetturaren le rôle-ines. Donc, ad wen-iniɣ irkelli les Belqasem i d-yessikiden tavidyut-agi, surfet-iyi.